120 dina. Masih bareng King Production dan juga Sosiar Zepi Official. Silakan, yang punya metro. Lintang kang damari, ombak kang bantai, angin kang lilin, mendung kang wayan. Kula dedongan hingga setiap ambekan, muga selamat kakang sing anak. Majikan nom, majikan nom, majikan nom.
mae Junsu sing paling sayang Haji Sar, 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 Haji Sar